Swadikap. Hello everyone, welcome back to my channel. It's Johnny. This is Nick. Okay, today we're going to do a reaction to T-Patch stage show. And the name of the songs that they're gonna sing is ปากไม่ตรงกับใจที่ปรึกษารักติดชายเรน by ชินวุฒิ ก๊อฟพิชยะ and Ice Paris. Yes. So let's get to the video. Don't forget to thumb up to my YouTube video. Subscribe me that down. Let's get to the video. ปากไม่ตรงกับใจ is kind of long, like kind of really Long. kind of long, yeah. Very on a stage show. But I like that song. Yeah. I remember when he first got with the hat, right? You know, Wow. and I really like the wayก๊อฟsing. It's like a follow him. Oh, okay. I only know the new generation Ice Paris. ไม่ต้องรักกัน Wait, no, ให้ความสำคัญ Wow. so different from the อยาก original. เป็นแค่เรื่องเล็กๆก็แค่เท่านั้นไม่คิดไม่ฝันเป็นคนขอทำได้เพื่อเธอแค่ได้รักเธอแค่อยากให้เธอไปเจอกับคนดีๆให้เธอได้รักกับเขานานๆพูดไปงั้นเอง Wow. พูดไปงั้นเอง I know why he accompanies this guy. He's a new generation. Wow. ฉันโกหกเธออันที่จริงอยากให้เธอสนใจโกหกเธออันที่จริงอยากให้เธอใกล้ใครเห็นแล้วอิจฉามันอิจฉา Really? Like he changed the mood of the song. Like ฉันโกหกเธออันที่จริงอยากจะยืนข้างเธอโกหกเธออันที่จริงไม่อยากให้ใครใกล้เธอฉันได้แต่เพ้อได้แต่ฝันปากฉันไม่ตรงกับใจ Now new song. บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาขอให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมามีหัวใจฉันรู้ดีเข้าใจว่ามันไม่ง่ายนั้นมันไม่ง่ายนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษาก็ยอมทะเลาะกับเขาจะไรที่ไรก็จะเป็นหน้าที่ฉันเช็ดน้ำตาให้เธอบอกให้เธอทำใจเย็นๆต้องพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กและในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกันทุกคนต้องพูดคำเดิมอย่าเอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไม่ได้อีกนาน He's not dancing to the song. I didn't watch the. I just heard the song. But it's not the original. ใจตัวเองว่าไม่ใช่ใจบอกใจว่าเราต้องไม่ But I like it like that. Like tuning, like a little bit happy and then it's smooth little bit. ขอให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมอง It's like boy band. มีหัวใจ Yeah, it's like it. Maybe they could come together and like we're gonna have three different songs. Like, three generations, two generations. I think Chin andก๊อฟthey're like one generation. It's like Ice is like a new generation, so like two. Let's do this good time. Feels good time. Hey, บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอเธอไม่เธอต้องเงียบเหงาบายไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใคร He's come so far. Like, the way he sing, everything he do is so good. เครื่องมันแข็งไม่ยังไงกันเน็ตกาเซฟมันลงไหลก็รู้อย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งลงพิราแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะไปสารไปหาจะคิดยังไงแค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยากทำแต่แค่อยากรู้เธอยังรักฉันไหมอยู่
Something like that. ได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงพื้นตาเมื่อไรก็มีเธอ Not the same. T-pop application. What do you think? I just love the way they dance and there's like a boy band. Just love the way they dance. The control of the voice is very good, and I just love the way they rearrange all the song to like different to the original. I think I heard only heard like two original. I didn't heard the like the original one, but like the Chin Wood song and Ice Paris song. I think I heard the original one, and they changed the style and make it a little bit upbeat and dance style like that. I like that very much. Overall, like it's great. Yeah, I like I watched the music video of all three of the songs. Okay. They perform and they just cut pieces and bits and pieces and put together. Yeah, I really like the whole show that they do. Like, and they just come together and they just do this dance that they do that sometimes match, sometimes doesn't. But it's like it's fun to watch. Yeah. Yeah. Okay, guys, we will see you next time. Don't forget to thumb up to my video. Subscribe and hit that bell. See you next time. Bye. Bye.